kerna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda me ukur, persembahen si kukuh turun. Ajarindu min kami gelah tetap Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipesikap ukurta guna ngikuti ibadah peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Kata penaruh man perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras nggeluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen ipindo kami tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 126, ayat pertama ras si peteluken. Terbuka pintu gerbang emas. Perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, alu dem kehamaten ras kekelengen man Tuhan, mari dage sibengketi kebaktinta. Kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga enda, lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai ateNa ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 75, bait 1 ras si peduaken, tetapkenlah ukurta. Alu mehamat kundul kam kerina. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek baNa. Janah genduari, mulihi Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 393, bait 1 ras si peempatken, Surga nari aku itatapNdu. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 436, bait 1 ras si peduaken, Kuakuken kerina salahku. si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang. Reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14, ayat 2 ras ayat 18. Sipuji Tuhan, si mpetetap ukurta, alu ende-endenta 295 bait si pemena, Meriah Kal Ukurku. Alu mehamat kundul kam kerina. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena erpalasken Epesus 1 ayat 15 seh ayat 23. Enda sibaca alu antiponal, perlebe kari ayat si gandil si dilaki, jenari 16 si diberu, bagenda seh dung. Mari dage sioge Kata Dibata enda secara antiponal, mulai arah si dilaki. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata, Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari ersada kita i bas totota. Ipuji, isembah kami Kam, Bapa. Ngataken bujur kami man Tuhan. Ermengkah kel ate kami, Bapa, itaruhkenNdu ras iatankenNdu kami seh ku bas kebaktin peringeten kenangkihen Tuhan kami Jesus Kristus ku Surga. Arah si enda, mereken jaminen man kami anak-anakNdu, maka kegeluhen kenca kematen, e mekapken Surga ingan kesenangen, kegeluhen si rasa lalap jadi sikerajangen kami. Bapa, ngerana Kam man kami, Tuhan, i bas kebaktin enda. Petangkas tole kataNdu man kami, gelah arah si e me tetap kami ngasup nggeluhken kegeluhen kami sebagai anak-anakNdu. Janah arah si e me tetap paguh kiniteken pengarapen kami, gia jumpa kami persoalen kiniseran perbeben kegeluhen enda. Ngerana Kam man kami kerina Bapa, kami enggo sikap ngalokenca Tuhan. Sebab Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata, ogen si peduaken palas khotbah, Lukas 24, ntah pe Lukas terakhir, ayat 44 seh 53, iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga, e me: Kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur, enggo jadi ka." Kenca bage, ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias, si ipadanken Dibata e, arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa, berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda, seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Jesus kalak e ku darat kuta seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa. Jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, selamat man banta i bas mperingeti kenangkihen Tuhanta Jesus Kristus ku Surga. Lit sada potongen syair lagu nina bagenda, "Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin kugenggam selalu." Umumna, semua manusia tidak mau ada perpisahan. Baik perpisahan sementara, apalagi perpisahan selamanya. Tapi mengapa justru perpindahan, tanda kutip, antara Yesus dan murid-murid-Nya yang Dia kasihi dan yang mengasihi Dia, justru ini menjadi hari besar, hari besar gerejawi? Padahal bagi ende-ende ndai, syairna ndai, kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Ingin kugenggam selalu. Perpulungen kekelengen Tuhan. Perpisahan i bas tanda kutip ndai, ketika peristiwa kenangkihen, kenaikan Tuhan Yesus ke sorga, enda kepeken labo perpisahen i bas erti sesungguhnya. Pisah selamanya dan berjauhan selamanya. Kenangkihen Tuhan Jesus ku surga nuduhken maka Jesus e, Ia Tuhan ras Raja si merentah, baik i doni enda bage pe i surga. Jadi labo i je ngerana kerna perpisahen, tapi nuduhken bahwa Yesus Tuhanta e, Ia Tuhan, ras Ia Raja si merentah i surga ras i doni. Si peduaken, kenaiken Tuhan Jesus ku sorga sekaligus mengandung makna kerna pengutusen orang percaya untuk bersaksi, menyaksikan Yesus dan kuasa-Nya. Dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dia sebagai Tuhan dan Raja yang Maha Kuasa. Perpulungen kekelengen Tuhan, si teras-ras 40 wari kenca Paskah, kenca kenangkihen Tuhan Jesus, kekeken Tuhan Jesus i bas si mate nari. 40 hari icidah-cidahkenNa man bana, man ajar-ajar si 11, man piga-piga diberu si merupakan pengikut Tuhan Jesus, bage pe ajar-ajar si deban. Selama 40 hari e, Jesus ncidahken bana guna meyakinken manusia, meyakinken kalak si tek bahwa Jesus enggo keke. Enggo talukenNa kematen, Ia enggo menang. Enda dalam rangka Jesus ndilo sekaligus mempersiapken ajar-ajarNa kalak si tek, murid-murid, guna jadi saksi, jadi saksi kebangkitan, jadi saksi Tuhan Jesus. Jenari kenca 40 wari enda, maka bas e sope Ia nangkih ku surga. IutusNa me murid-murid ndai, ajar-ajar ndai. Ras la hanya isuruhNa ntah pe iutusNa, tapi pe berekenNa janji penyertaan-Nya. Dia berjanji untuk menyertai mereka. Dan penyertaan itu bukan hanya dengan kata-kata, bukan hanya dengan firman-Nya saja, tapi alu janji. Maka iberekenNa me Kesah Si Badia, si jadi kuasa, si jadi gegeh, nemani murid-murid ersaksi kerna lias ras perkuah ate Dibata, keleng ate ras pasu-pasu Dibata. Jenari me maka Ia, kenca iutusNa ndai, ras berekenNa janji penyertaNa ndai, pasu-pasuna, angkatna tanna, pasu-pasuna me murid-muridna ndai, jenari terangkat ia ku sorga. Terangkat ia ku sorga. Perpulungen kekelengen Tuhan. Bas ogenta si pertama ndai, Efesus 1 ayat 15 seh 23. Perpulungen Efesus makeken ntah pe ndalanken pengutusen, persuruhen Tuhan Jesus man kalak si tek. Perpulungen Efesus ersaksi. Kenca tek ia man Tuhan Jesus, ersaksi ia, cidahkenna kekelengen man anak-anak Dibata, ertina man kalak si tek i Efesus ras man kalak si deban. E maka megi si enda, meriah kal ukur Rasul Paulus. E maka la erngadi-ngadi ertoto ia man Tuhan ras katakenna bujur man Dibata kerna perpulungen Efesus si enggo jadi saksi Kristus, si enggo ncidahken kekelengen man anak-anak Dibata, man kalak si tek. Perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tentu la hanya perpulungen Efesus ngenca, tapi perpulungen GBKP Depok Lenteng Agung enggo ersaksi, ya, enggo ersaksi, enggo erberita si meriah man anak-anak Tuhan. Wari Kamis si lewat, sada minggu si lewat, enggo ilakoken serah terima ntah pe penyerahen aksi kasih melalui Zoom nandangi telu yayasenta i bas GBKP enda. Alfa Omega i Kabanjahe, Gelora Kasih nandangi anak-anakta si melumang, anak-anakta si butuh kasih sayang, i Gelora Kasih Sukamakmur. Bage pe nandangi orang tuanta, bolang ras nininta si ikepkep i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera i Sukamakmur. Reh nina pengurus yayasen man bangku, Pandita, nindu ndai bas kata penaruh, sitik nindu seh kal belinna, Pandita. Seh kal belinna pemerendu man kami, man yayasenta i bas si telu enda. E maka kataken bujur man kerina serayan Tuhan, kerina pengurus PJJ si 10 sektor, bage pe man kerina ngawan ni perpulungen ia. Malem kal ate kami, meriah kal ukur kami, i bas keleng atendu, Dibata masu-masu kam kerina ia. Enda me ia perpulungen kekelengen Tuhan. Maka la hanya perpulungen Efesus ngenca si enggo jadi saksi arah nehken kekelengen, tapi runggunta pe, gerejanta, perpulungenta Depok Lenteng Agung. Ras la hanya ke dalam, la hanya ku bas telu yayasen enda. Aksi sosial, aksi kasih, nandangi sekelewet gerejanta enda. I bas si pe sisehken kekelengen. Nandangi senina turangta si sangana puasa ras bas wari enda ia ka Lebaran. I bas si pe si man sampaten, sisehken keleng ateta. Labo erkiteken kelebihen i bas kita, tapi erkiteken sigejapken keleng ate Tuhan si enggo iberekenNa man banta, ras ngejapken persuruhen Tuhanta Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga. Enda me si ngena ate Tuhan. E maka bas si bagi Rasul Paulus ndai, pujikenna perpulungen e. Bage me ndai pengurus yayasen pe pujikenna kita. Ras ertoto ia. La hanya pengurus yayasen tentuna, tapi anak-anak si ikepkep i je, bage pe rikut ras orang tua. Tentu totokenna kita. Sekena pasu-pasuna man banta, mindo ia pasu-pasu Dibata, gelah Dibata masu-masu kita kerina. Ya, perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kesah Si Badia, e si menggerakken kita, e si nuruh kita, e si mbabai kita, lako ersaksi, lako nehken kekelengen man anak-anak Dibata, man kalak si membutuhken pertolongenta. Temata nina, "Kam me jadi saksi." Kam me jadi saksi. Enda me ndai siidah i bas Lukas 24 ndai. "Kam me jadi saksi," nina Tuhan Jesus man ajar-ajarNa. Katena enggo ka seh man bangku, man bandu, man banta kerina. Kam me jadi saksi. Aku jadi saksi, kam jadi saksi, kita kerina jadi saksi Kristus. Si enggo mate, si enggo keke i bas si mate nari, ras si enggo nangkih ku Surga. Kita me jadi saksi. Perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan Jesus enggo nangkih ku Surga. E jelas, ras e la hanya kata-kata. Murid-murid naksikenca. Enda fakta. Ya, enda fakta. Nyata. Em si jadi jaminen nina ndai bas liturginta. Jaminen keselamaten kalak si tek man Tuhan Jesus. Bagi Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Alamatna jelas, perlawesna e mekapken ku Surga. E maka labo perpisahen. Janah i bas Surga nari Ia ngepkep kita, Ia nemani ras engkelengi dingen masu-masu kita. E maka kita pe, Surga e jadi tujunta. Anak-anak Dibata, si lawes nadingken doni enda, seh paksana idilo Dibata, perlawesna ku Surga, ku ingan kesenangen e. Jadi la samar, la kabur man banta perlawes kalak si tek, ku ja lawesna, e mekapken ku Surga. Tuhan Jesus sendiri ngatakenca, "Lawes me Aku ku Surga, nikapken ingan man bandu. Jenari reh me pagi Aku, gelahna i ja Aku, i je kam pe." Johanes 14 ayat 12. Perpulungen kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna Surga, tentu la perlu kita bagi siidah i bas medsos, gembar-gembor kerna Surga. Bahkan la hanya gembar-gembor, tapi pe pengkapling-kaplingan Surga. Ipatok-patok Surga ndai, bagenda Surga, bagenda, bagenda, bagenda. Adi anak-anak Tuhan kalak si tek la bage. Sebab jelas Tuhanta Jesus, Ia nangkih ku Surga. La perlu gembar-gembor, apalagi pengkapling-kaplingan kerna Surga. E enggo jelas, e jadi jaminen man banta. Si perlu man banta e mekapken ersaksi kita i bas kegeluhenta. Saksiken keleng ate Tuhan. Saksiken Ia sebagai Tuhan ras Raja si memerentah e. Ia si erkuasa, erkuasa i Surga ras i doni. Beritaken, nina ndai bas Pustaka Si Badia, beritakenlah kerna berita kinijeran, pertobatan, dan ada pengampunan di dalam dan di atas nama Jesus Kristus. Enda perlu siberitaken terus bas kegeluhenta. Beritakenlah bahwa i bas Yesus, di dalam Yesus, kalau ada pertobatan, maka di sana ada pengampunan dosa. Jenari adi enggo alemi bas dosa nari, masuk ku bas surga. Masuk ku bas kinirajan surga. Jadi la perlu gembar-gembor. La perlu gembar-gembor, tapi beritakan saja bahwa Yesus ku surga, janah ise si tek man bana, maka inganna e me kapken ingan Tuhan Jesus nangkih ku surga, e me surga, ras Tuhan Jesus kekal selama-lamanya. Si perlu tole e me kapken saksiken, wartaken. Bas bersaksi ras mewartaken e, baik arah kata-katanta, bage pe arah perbahanenta. Arah perbahanenta, perbahanen keleng ate, perbahanen si erdiate, erkuah ate, ras erkeleng ate, nandangi sesamanta manusia. Perlebe nandangi senina turang si sada kiniteken man Tuhan Jesus. Cidahken sikap geluhta. Sikap geluh si meneladani Tuhan Yesus i bas kegeluhenta. Arah si e me kita ersaksi. Arah si e me kita ersaksi i bas kegeluhenta. Janah gelah ngasup kita bersaksi alu mehuli, alu payo, ras efektif, mari i bas si e alokenlah gegeh kuasa Kesah Si Badia. E me ndube pesan Tuhan Jesus pe man ajar-ajarNa. Ola tadingken Jerusalem. Ingani jenda, timai jenda ya. Seh kari waktuna, seh padan Dibata i bas gelarKu. Kusuruh Kesah Si Badia e, e me si jadi gegeh, e me si jadi kuasa, e me si jadi tenaga man bandu erberita si meriah mulai i Jerusalem nari, i Judea, Samaria, seh ku belang-belang doni. Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 8. Ajar-ajar ndai tek man Tuhan Jesus. Kem ia i Jerusalem, timaina i Jerusalem, e maka 10 hari kemudian, nusur Kesah Si Badia si igelari Pentakosta. Icinepina, iinganina kerina kalak si tek, ajar-ajar ras kalak si tek ndai, jenari me Berita Si Meriah iberitaken man belang-belang doni, mulai i Jerusalem nari ras seh pe man banta kalak Karo. Maka kita pe i bas e enggo ndatken jaminen keselamaten ras tujunta e mekapken surga kesenangen. E maka bas e, mulai wari enda wari Kamis, ula lupa, 3 hari kita pra pekan doa. Ertoto ras-ras i bas jabu, i bas rumah tangga. Ntah kari karaben atau bas berngi katawari kam sempat, lakokenlah. Berdoa bersama-sama. Ada persekutuan keluarga. Jenari kenca 3 hari berdoa i bas jabu, kenca pra pekan doa, e maka 7 wari ertoto ras-ras, 2 wari secara klasis i bas pendahuluan, tapi wari pertama ras wari terakhir pepituken, jenari kelang-kelang e lit secara runggunta, lit ka secara sektorta. Ertoto kita kerina ras-ras. 3 tambah 7 sama dengan 10. 10 wari kita ertoto ras-ras. Mohon kuasa Tuhan. Mohon lindungan Tuhan. Mohon penyertaan Tuhan. Bage pe gelahna kuasa Kesah Si Badia e erdahin i bas kita. Ngkuasai kita. Ngajari kita, nuntun kita. Lalu bage me keselamaten e jadi sikerajangenta. Jenari, bagi kata tema ndai, ngasup kita ersaksi, ngasup kita naksiken Tuhan Jesus ras perkuah atena, keleng atena man kalak si deban. Alu ertoto me maka sialoken gegeh kuasa Kesah Si Badia. Alu gegeh kuasa Kesah Si Badia me si lit bas kita, e pengasup kita ersaksi alu payo ras mehuli. Jenari arah Kita ersaksi ndai, i bas si me kita enggo jadi ajar-ajar Tuhan Jesus si patuh, si setia, si ngkelengi Tuhan Jesus. Jenari adi kita enggo jadi ajar-ajar Tuhan Jesus, si patuh, si payo, si mehuli, arah kita ersaksi, maka ulihna e mekapken surga. Bagi Tuhan Jesus enggo nangkih ku surga. Surga e, e me jadi sikerajangenna. Dan bukan hanya keakanan, labo denggo, labo nanti, tapi gundari nari pe enggo sirasaken suasana surga, sukacita surgawi e, banci sialoken. Banci sinanami, banci sinikmati i bas kegeluhenta. Gia i bas paksa enda COVID-19, pandemi, dengan segala keterbatasan yang terjadi. Bas si pe, selaku anak-anak Tuhan, si mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Suasana surga e lit i bas pusuhta, lit i bas dirinta, lit i bas rumah tangganta masing-masing, lit i bas jabunta, bage pe lit i bas runggunta. Bagenda me kata Dibata, ipeseh kami man banta kerina. Mari dage, tetap kita jadi saksi Tuhan Jesus, mulai wari enda ras seterusna. Tuhan masu-masu kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, meriah malem ate kami, Tuhan, ngaloken kataNdu si badia. Tuhan Jesus enggo nangkih ku surga, sekaligus mereken jaminen keselamaten man kami. Surga jadi sikerajangen kami. Sekaligus i bas si e, Bapa, sada perutusen iberekenNdu man kami, guna ersaksi, guna erberita si meriah, subuk arah kata ras perbahanen kami. Jadiken kami pelaku firmanNdu, Bapa. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh paksana kita nehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas, i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 ras 2. Janahna kita ngendesken persembahenta. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden 194, Senang Adi Ras Jesus. Ertoto kita kerna persembahen ras siafatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. Enggo banci iendesken kami persembahen kami man Tuhan. Persembahen i bas kebaktin peringeten kenangkihen Tuhan kami Jesus Kristus ku Surga enda. Aloken Kam, Bapa, ipasu-pasuNdu persembahen enda, gelah tole arah persembahen enda ipake kami mberitaken berita kinijeran ras pengalemi dosa i bas ras arah Tuhan Jesus man nterem jelma. Si tading i bas kami, pendahin pencarin kami, tetap ipasu-pasuNdu Tuhan. Jenari pengasup kami, Bapa, terus ersaksi, ersaksi alu tutus, ersaksi alu dem erkemalangen man Tuhan. Gelah arah si enda me, Bapa, tangkas man ngawan ni perpulungenNdu, si bera-bera denga ia, Bapa, si langa jelas man bana kerna Surga e. Maka i bas si e sada kepastian, yakin kel ia, Tuhan, bali ras kami, maka perlawes ntah pe tujun kegeluhen kenca nadingken doni enda e mekapken Surga, ingan kesenangen si rasa lalap, kegeluhen si rasa lalap, ras Tuhan Jesus sampai selama-lamanya. Bapa, ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina kami, mulai bas serayanNdu nari, kerina kemahenNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pandita, Nora Naras, anak-anak ras kerina keluarga, bahan maka kerina kami ertutus ate i bas 10 wari ertoto mulai wari enda, baik pra pekan doa seh ku bas pekan doa. La lit kami si tading-tading, Bapa, tutus ate kami, Tuhan. Ertoto man Tuhan, gelah arah si enda me jadi kami kerina pendoa-pendoa, pendoa syafaat, tiang doa kami kerina, baik nandangi kegeluhen kami, jabu kami, sektor kami, runggun kami, gereja kami GBKP, sekelewet kami bangsa ras negara kami. Mari Tuhan, pasu-pasu kerina kami. Pasu-pasu pekan doa kami, kerina serayandu si enggo iaturken muat bagin, si melayani, kerina sikap ndahiken dahin pelayanen. Mekuah atendu, Tuhan. Bapa si sakit, senina turang kami, bage pe si sada kiniteken, keluarga kami, si ndera si ndauh, jamah kami ia kerina, pepalem Kam, Tuhan. Berekenndu gelah madan kerina senina turang kami. Bapa, ertoto kami nandangi sekelewet kami, i ja i bas wari enda pe, senina turang kami Muslim, hari raya ntah pe Idul Fitri. Bahan maka kerina ia pe tetap disiplin, taat protokol kesehatan, semaka ia pe ndatken kejuah-juahen, keriahen i bas wari raya enda. Mari Bapa, pasu-pasu bangsa ras negara kami, gelahna tetap terkendali kerna virus corona si lit denga i bas bangsa ras negara kami. Jenari Bapa, bahan maka lanai ndekahsa, tuhu-tuhu enggo tertangani, terkendali, teratasi, Bapa, penyebaran COVID-19 enda. Arah disiplin kami kerina, arah kerjasama yang baik kerina komponen masyarakat. Mari Tuhan, gelahna kerina kami disiplin, Tuhan. Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, pasu-pasu pemimpin-pemimpin kami. Layar leja-leja, layar bosan-bosan, tetap memberikan yang terbaik bagi kesejahteraan bangsa ras negara kami. Tuhan, bagenda me dage syafaat kami, Bapa. Alemi kami bas salah dosa kami, erkiteken Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen zaman. Kupuji dingen kuperbadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta 162, Perkuah Ate Tuhan Jesus Kristus. Ate Tuhan Yesus Kristus. Bagi niajari Tuhanta Jesus pertoton Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang e Dibata ersinalsal i babundu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, ibadahta enggo banci erdalan alu mehuli. Gundari mari kita masuk ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Amin. Mejuah-juah kita kerina.